ras gyfnewid yma rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr. Dyma gyfle ola'r gynulleidfa werthfawrogol yma yng nghanolfan Gneifio Meirion i weld y Richard Jones, pencampwr y byd, Alun Lloyd Jones, pencampwr Cymru, a David Buick, aelod o garfan Sela Newydd, yn herio yr Bwyellwyr. Bwyellwyr carfan Prydain y fan hyn, sef Craig Golden, David Thomas ag Elgan Pugh Glanllyn, pencampwr presennol Prydain yn cystadlu ar hyn o bryd. Ac ar hyn o bryd mae'n ochr yn ochr yr un gyflymdra rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr fawr iawn yn hi. Mae hwn yn mynd i fod yn rawnd gyflym dros ben, fyswn i'n deud. A llongyfarchiadau mawr i bawb am drefnu'r digwyddiad yma fel adloniant yn ogystal â her ar y diwrnod mawr ola yma yn sioe fawr. Alun Lloyd Jones yw, mae o'n ei triadol o gyflym, a mae o ar hyn o bryd ar y blaen, dwi'n credu, i'r Bwyellwyr yma, David Thomas. Ond mae yna un ar ôl o fan hyn eto, sef Elgan Pugh Glanllyn. Dyma chi pencampwr Prydain ar y Bwyelli, ond Richard Jones, pencampwr y byd sydd yn ei herio fo ar y Cneifio. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dau bencampwr yn herio i gilydd fan hyn, felly dau fachgen o'r gogledd. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae Richard Jones bron iawn a gorffen, mae ar yr ochr dweithio yna. Mae Elgan yn colli balans, ond o eiliadau Elgan Pugh Glanllyn, bencampwr Prydain yn y Bwyelli, yn curo